Үтүө киэһэ күндү сахалыы үтүөбү сөбүлээн истээччилэр, көрөөччүлэр. Мин Ньурбаттан Бигэ Өрүкүй бааһына ыала бүгүн ахсынньы иккис күнэ эбитэ дуу, эмиэ тахсан эрэбин. 2 тыһыынча сүүрбэ сыл ахсынньы бастакы күнэ буолбатах буолла иккис күнэ чопчу буолар ба. Бэлэмнэммэтим, аһаҕастык билинэбин. Ол да буоллар бу күннэргэ наар ото үтүүпкэ төбөбүнэн төбөм оройунан киирэн хааллым. Онно үтүүпкэ туох туох кэпсээннэр буола тураллара то миэхэ иһин төбөбөр төһө даҕаны долоҕойум дьөлөҕөһүн үрдүнэн таһын туома хаалара буолуо. Ол туох хаалбытын эһиэхэ кэпсии сатаан көрүм сахалыы. Ото тапталлаах Америкабытыгар уһун киэҥ талыылара бүтэн уһуга чугаһаан иһэр. Бу ахсынньы сүүрбэ күнүгэр ол били хас штат аайыттан хоппут туох кандидат диэххэ күрэстэһээччи Трамп уонна Байден дьонноро мустаннар туох коллегия диэн тэрийэллэр, мусталлар быһыылаах уонна ааҕаллар Трамп диэки төһө киһи илиитин уунна диэн, Байден диэки төһө киһи илиитин уунна диэн. Ону билиҥҥи туругунан ол кинилэргэ ааҕар эмиэ туохтаахтар, ньымалаахтар. Онтуларынан то Байден элбэх киһинэн хотон иһэр диэн ааттанар. Ону бүтэһиктээхтик дьэ хорукка киллэриэхтээхтэр. Бу биһиги 200 хас эрэ элбэхтэр. Талааччы мустан бараммыт маннык быһаардыбыт дииллэр, онтон ол конгресска ыытар буолуохтаахтар. Конгресска бүтэһиктээхтик сокуон курдугун ылына кээһэр. Уонна ол тохсунньу сүүрбэ күнүгэр диэтилэр быһыылаата. 2 21 сыл аны чэ 2 ый курдугунан да, балтараа ый курдугунан да туох омуктуу тылынан инаугурация диэн буолар, сахалыыта сүрэхтэнии диэн буолара буолар Сэрэйдэхпинэ оннук диэни ыыталлар. Онно то били тыл этээһиннээх, аһааһыннаах эйэн дьэ аан дойду ааттаахтар барыта мусталлар. Дьэ эппитим курдук ааспыт да биэриилэргэ эппитим курдук Трамп туох баар үгэстэри барытын кэһэн туран Байдены эҕэрдэлии илик түлүпүөнүнэн. Так уонна биһиги дьол киһибит ыраахтааҕыбыт Путин эмиэ эҕэрдэлээбэккэ сылдьар. Ол ураҕа истэххэ ол талааччылар коллегаларын уонна ол конгресс били бигэргэтиитин кэнниттэн биирдэ эҕэрдэлиэх курдук үһү. Дьон ол да билбэтим хайдах эҕэрдэлиир да эҕэрдэлээбэт да. Ол эрээри биир дьикти сонун баар. Ол саҥа талыллыбыт Америка президенэ Байден Белоруссияҕа талыллыбыт дьахтар баар, учуутал, омук тылын учуутала быһыылаата, Тихановская диэн. Ол Тихановскаяны кини бэйэтин ол сүрэхтэниитигэр ыҥырда. Ото биһиги ыраахтаабытын Путины ыҥырбата ол сүрэхтэниигэ, аһааһыҥҥа, тыл этээһиҥҥэ. Онон биһиги Россия олохтоохторо онтон хайыахпытый хомойобут ба. Биһиги ол баар суох тойоммутун улуу ыраахтаабытын киһи диэн аахпаккалар иһиргэнэн диэххэ дуу, хомойон диэххэ дуу, абааһы көрөн диэххэ дуу ыҥырбаттара биһиэхэ туох үчүгэйдээх буолуой куһаҕан ба. Оннук ол аан дойду ааттаахтара, улуулара ол биһиги киһибитин дьэ чахчы инник абааһы көрөллөрө оттон истиэххэ даҕаны соччотоҕук. Уонна то көннөрү олоххо бу политикаҕа тололоон турар туох баар дойдуларбыт бары Россияттан тэйэн эрэллэр. Тугу эрэ эппитим курдук Армения, Азербайджан тэйдилэр, так ким Молдавия тэйэр, Белоруссия тэйэн эрэр, Украина тэйбит ыраатта. Ону биһиэннэрэ үөхсэттэн атыны тугу да билбэттэр. Отой мөлтөх киһини аны өйөөн иһэллэр хатаатар. Аны туран ханна эрэ Сирияҕа, Ливияҕа баран сэриилэһэллэр. Иһин туох барытынан барытынан куһаҕан дьайыыны оҥоро олороллор. Ол өттүнэн инньэ гынан аан дойду барыта Арассыыйаны абааһы көрөн дьэ иккис, үһүс суортаах дойдуга кубулуйан иһэбит. Туох баар оҥорон таһаарар туохпутун барыта тохтоон, мөлтөөн иһэр. Онон буоллаҕына өскөтүн урут Путин Россия били туохтара сырдатааччылара туох Кремль ыт туохтара диэхпин ыттара диэхпин да хороҕор баҕарабын даҕаны били нуучалыы рупор диэн иҥин ааттыылар. Кремль рупордара диэн. Ону чэ туох диэн сахалыытын кыайан этэр кыаҕым суох. Кремль дьонноро ити Соловьев, Скобеева диэн дьоннор бааллар. Дьон өйүн-санаатын буккуйар дьоннор. Ол Россия эрэ үчүгэй диэн этэр дьоннор. Олор буолан дьэ бу Путин кэлэн Россияны тобуктаан турар Россияны өрө көтөхтө, аан дойдуга биллэр билиннилэр курдук улуу дойду оҥордо диэччи элбэхтэ. Ону то Россия баҕар аҥаара ону итэҕэйэрэ буолуо. Түмүк көрөрбүнэн 78% ону итэҕэйбэт. Уонна то Путина абааһы көрүтүөр эмиэ оннук да буолара буолуо. Итинник Хабаровскайга туох хайдах быһыы-майгы буола турарын этэр кыаҕым отой отой көрбөт буолан хааллым. Хаба баттыыллара буолуо дии саныыбын. Уонна Белоруссияҕа эмиэ оннук быһыы-майгы. Лукашенко барыан баҕарбат. Туохтарын үрүҥ нуучаларын туохтаан бүттүлэр хайдан диэххэ дуу уһуктан уһуктан диир ордук уһуктан бүттүлэр уонна уруккулуу били сэбиэскэйдии Сталинныы халайыыга уонна иккиһин киирэн биэрбэттэрэ буолуо диэн аан дойду дьоно бары инньэ диэн этэллэр. Уонна ол үрүҥ Россияны дуу үрүҥ нуучалары дуу эмиэ аан дойду улуу кыахтаах дойдулара бары хабарҕалааннар Россияны уонна үрүҥ нуучаны үрүҥ Россияны холбуу хабарҕалааннар туох экономика өттүнэн улахан оҕустарыыга ити икки дойду тиксэллэрэ буолуо диэн хабаҕалааһын баар. Ону ити ол куһаҕан баайы дойдулар быыстарыгар ахсааннара киирэрбит Россия олохтоохторо наһаа үчүгэй буолбата буолуо, ону такайыахпытый, оннук дойдуга олоробут, онон да сөбүлэһэрбитигэр этиэбит. Уонна ол тугу этиэхпиний, бу Госдума талыыта буолуохтаах. 2021 сыл тоһорохтор этэллэринэн кулун тутар бүтэһигэр муус устар хаҥатыгар били учууталлар оҕолор каникулларын кэмигэр буолуохтара диэн этэллэр. Тоҕо диэххэ туох баар ити талыы хамыыһыйалара үксэ учууталлар үлэлиир буолаллар. Уонна олорун истигэннэр игин. Били каникул кэмигэр учууталлар бары даҕаны кэлэннэр ол Путин дьоннорун төйүөхтэрин сөп диэн саныыллар. Ол ньыгыл партиялара уонна ити Кремль тойотторо бары. Ол хайдах буолуо биллибэт. Оттон буоллаҕына кистэлэҥ мунньах буолбут диэн биллэрии кэллэ бүгүн. Ону буоллаҕына Кремль дьонноро правительство уонна ити туохтар Госдума алларааҥҥы палата уонна Федерация Сүбэтэ диэн үөһээҥҥи палаталар тойотторо мустаннар кистэлэҥ мунньахтарыгар маннык диэн баһарбыттар. Бу 2021 сылга буолар Госдума талыытыгар Ньыгыл партия 78% ылыахтаах диэн этэллэр эбит. Ону ол эрдэттэн оннук былаан иҥин түһэрэллэрэ хайдах дьикти баҕайы. Бу биһиги чахчы таламмыт оннук оҥорон таһаарабыт дуо, үөһэттэн биһигиттэн оннук гынан оҥорон кээһэллэр дуо диэн ыйытыы үөскүүр. Ону буолаана ити Москваҕа иҥин кэм арыый хайдылаах сиргэ туох диэн дьону ыйытыы диэн оҥороллор, соцопрос диэн. Ол дьону ыйытыы түмүгүнэн көрдөххө ол ньыгыл партияны Единэй партияны өйөөччү сүүрбэччэ отучча эрэ бырыһыан буолар эбит. Ону хантан ыланнар кинилэр ол 78 бырыһыаҥҥа тиэрдиэхтэрин айбыт таҥара бэйэтэ билэр диэн улахан баҕа ыйытыы үөскүүр. Онон тэһитинник то аан дойду политикатыттан политиката иһин бүтэн үмүрүйэн иһэр. Америка талыыта, Карабах эриитэ, уонна үрүҥ үрүҥ нуучалар, үрүҥ Россия ити Белоруссияны этэбин айдааннарыттан намыраан бүтэн оһон эрэллэр быһыылаах. Онон аныгыскы биэриилэрбэр Россия иһинээҕи политиканы уонна Саха сирин иһинээҕи политикаҕа киириэм диэммин эрэннэрэбин. Онон аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ дылы күндү үтүө көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ.